Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nentetho ephuma pha kwiitumela engikhune ke ongomnye welegends eqela ke leKaizer Chiefs. Sahlaba ikhwelo ke pha kwinkwenkwenyana ke enguBruce Vuma. Okokuqala kuqawuthulela umnqwazi pha uBrandon Peterson, wathi ngendlela aperforma ngayo uBrandon Peterson bekumele uba ngoku uyaya kwiWorld Cup pha eAmerica, bekumele uba ngoku Hugo Broos uza kumthatha uBrandon Peterson ambophelele kwisquad sakhe azahamba naso, ngoba uBrandon Peterson unkqonkqoze kwavakala nguye yedwa ugoalkeeper osaperforma kakuhle uzothi ga ngoku apha kubethwe iPremiership. Loo nto ithi ke ingalitikiti lakhe uBrandon Peterson ke elemthatha elembeka pha kuWorld Cup. Xa sithetha nje inyaniso ezimsulwa siyakungqinela itumela engikhule kudala elikhwelo silikhalisa silimemeza into yokubana uRicardo Goss akadeserve uba kulaa ndawo kuyo pha ke Bafana ugoalkeeper bebafana singamthatha uRowan Williams, simthathe pha uChina, sizothatha uBrandon Peterson, ibe ngabo ke sibathumayo pha kwiWorld Cup. Hayi, uRicardo Goss akadingakali pha. Awaphinde wabuya ke uyitumele ngikhune wathi ke uyacebisa into yokubana ke le nkwenkwenyana kwaBruce Vuma ikithatha ibheki zayo ikicele nje kwiKaizer Chiefs ke bayilowune, ngoba neminyaka ngoku ayimanga, akahambe ayozenzela igama hleze kulaa timu angafika performe kakuhle, aqala akhululeke kumanxa ke ngwaphinda abuyayo azokleyima ke indawo yakhe apha kwiKaizer Chiefs. Uthi noko ngoku ngeke abe sakwazi ukuyikleyima ngoba lidi ithuba neminyaka emlindanga, futhi ke ngoku noba nokudideka sekukunintsi pha kuye entloko uBruce Vuma. Uthi ke ngoku kuyitumele ngikhune uyamcebisa into yokubana ke makakathabathise aye ngokumanejwe leKaizer Chiefs ke ayicele ayibongoze, athi cela bamlowune, akahambe ofumana amadlahlaza kwezinye iitimu. Mhlawumbi kuloo timu leyo wawufika amasango evulekile, wawukwazi okubana ke aperforme abe nguBruce Vuma, azifumane azathi asakubona into yokubana ke noko ifomu ibambile, angakwazi ubuyela ekhaya azokleyima ke indawo yakhe. Ingcebiso ke leyo ke ephuma pha kwitumele ngikhune ecebisa uBruce Vuma, icacisa ke esithi ke wapromote uBruce Vuma kusithiwa ke uzokhompyutha nabo bengoyitumele ngikhune. Uthi ke iminyaka ke eyadlulayo ke leyo, kodwa nalapho zangakwazi ukulenza ixesha uBruce Vuma, nangoku usalwela indawo yakhe kwiKaizer Chiefs. Sithethe ukuthi ke makacele ukulowunwa yiKaizer Chiefs, hleze izinto zingahambela kakuhle xa ekwenye timu. Lingcebiso ke kayitumele ngikhune bhekisa pha koBruce Vuma. Wazogqibezela ngelithi ke nale nkwenkwenyana ke yakwaMolefe yakwaMolefe ibingugoalkeeper pha kwiqela ke leKaizer Chiefs, Bontle Molefe. Uthi ucetyiswe nguye ke kuyitumele ngikhune, wathi jonga ndoda, awufune nje Vuma xa bekunikeza xa bekulowuna, Vuma uhambe uyozakhela igama kwenye timu ngelowuni. Once uperforme kakuhle kuloo timu leyo baza kubuyisa, xa bekubuyisa bebe sebekunikeza indawo yakho. Uthi licebo lakhe elathe walamkela ke uBontle Molefe. Uthi umcebisile wathi Vuma xa bekulowuna uvele uhambe mfana omdala uyofumana igame time, ufike futhi udlale kakhulu, ufike futhi uperforme, bazawuphinda bakubuyise babe sebekunikeza ke indawo yakho. Utsho kanjalo ke uyitumele ngikhule. Ndifuna ke abaphulaphuli ke nani ke ningene nitshone into yokubana niva njani na le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.